İsmim Zure, soyadım Pinka. Qırımdan keldik. Bizni bu yerge milletimiz temsil etti. Ve bu yerde Vatanımız ve milletimizni temsil etemiz. Gruppamız içerisinde sanatçılar, tarihçiler, ocalar, kitaphaneciler, böyle çoq böyle küçlü eyetimiz bar. Ve maqsadımız, bunda kelgen, kongresske kelgen tatarlara, tatar qadınlarına ve bütün dünya qadınlarına daa bir kere milletimizniñ esas maqsadını ve esas niyetini yetiştirmege. Biz, bizim milliy areketimiz iç bir kimge ücüm etmezden, tek özüniñ aqiqiy aq-uquqlarını talap etip, demokratik yollarnen Qırımğa qayttı. Ve bizim küreşimiz aynı şu yönelişte devam etmekte. Ve bizim esas maqsadımız, güzellik içerisinde yaşamağa, Vatanımıznı ve devletçiligimizni tiklemege. Mına bu sözlerni biz keldik yetiştirmege ve ebet bu güzel-güzel Vatanımız aqqında daa bir kere tarif etmege. Qırımtatar hanımlarınıñ ayrı bir problemleri varmı, erkeklerden ayrı? Milletimizniñ, epimizniñ bir problemi bar. Keregi kibi bizim aq-uquqlarımız yerine ketirilmey. Ana tilimizni ögrenüvde problemler bar. Bu milliy mektepler, milliy sınıflar açuv meselesi, işnen taminlev problemleri bar. Bizim milletimiz serbest, aliy malümatı olsa bile, serbest işke kirmek bir problemi bar ve çoq yıllar devamında bar edi. Esas mına böyle problemler ve ebet bu siyasiy talaplarımıznı yerine ketirilmegeni ve bizni keregi kibi Qırımnıñ tamır halqı olaraq tanımağanları mına bu eñ büyük bir problemdir. Bunlar episi yerine kelse, o zaman diger bütün problemler çezilir. Deportatsiya künleri eske alına bugün. Bu künlerde siz mında Qazandasıñız. Qaytıp ülgüresizmi eyge? Tırışamız. Biz 18-inde bundan ayırılmaq kerekmiz, lâkin şimdi böyle bir subetler alıp baramız. 18-inde mıtlaqa ana Vatanda olmağa isteymiz, milletimiznen beraber. Çünki bu sene Qırımnı, qırımtatar halqını Qırımdan sürgün etilgenine 70 yıl tola. Yani yarım asırdan ziyade müddet. Onıñ içün ep milletimizniñ esas maqsadı daa bir kere demokratik yollarnen çıqıp, bütün dünyağa tanıtmaq biz kim olğanımıznı ve bizim aq-uquqlarımıznı yerine ketirilmesini talap etmek. Menim adım Afize, soyadım Kasara. Qırımda nam qazanğan artist olam, yırcıyım men. Qırımtatar halq yırlarını yırlayım. Elmira Çerkezova, sanat tarihçısı, Qırımda nam qazanğan erbap, sanat erbabı. Zemine Yusufova, veduşçiya Radio Meydan, Meydan radiosınıñ alıp barıcısı. Kadırova Leylâ, Milliy İsmail Gaspralı kitaphanesiniñ müdir muavini. Mendar Halilova, Arzı mecmuanıñ baş muarriri, Qırımda nam qazanğan jurnalist. Ebet, ana, analardan, analarnen bağlı, потому что женщина всё-таки она создает в доме, дома такой вот климат, и она воспитывает детей. Первое слово, конечно, это мама, ana tilini aşlay balalarğa ve ebet, bu analarnen bağlı, поэтому воспитание, любовь к родному языку, это все зависит от матери, конечно, в первую очередь. И патриотизм, любовь к Крыму. Er bir qırımtatar qadını er bir saada çalışqan öz böyle bir büyük issesini qoşmaq kerek. Kitaphaneci olaraq, kitap oqumışlı, müzey hadimi, böyle bir neler aşlatmaq. Er bir bala ailede, aileden başlamaq kerek. Bizim eñ birinci vazifemiz, eñ büyük bir problem, ailede qırımtatar tilinde laf etmeyler. Onıñ içün er bir, er bir ailede qırımtatar tilinde laf etse, men bilesem, problem olmaz başqa.